Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bi halalin haram wa min siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah wa kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli fa ya ibadallah ittaqullaha usikum iyaya taqullah faqad fazal muttaqun wa ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian seterusnya bab kitab mengenal Allah melalui sunnatullah, insyaallah. Untuk lagi barakah kita mula dengan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah sebelum kita teruskan, kita share program di WhatsApp, di Facebook, insyaAllah sama-sama kita share. Mohon. Sama-sama kita share. Okey, maka surat 117 sunnatullah yang ke-11, iaitu siapa yang bersatu pasti akan kuat, InsyaAllah ya, siapa yang bersatu pasti akan kuat ya, mukadimah dia insyaAllah. Sebelumnya kita telah menjelaskan beberapa sunnatullah tentang mengikuti petunjuk pasti ya, meninggalkan petunjuk, memperjuangkan kebenaran, berkorban, bersabar, bertakwa, menyayangi dan menginaya. Sekarang kita akan menjelaskan satu sunnatullah, iaitu tentang siapa yang bersatu pasti akan kuat. Dalam mukadimah ini kita ingin menampilkan sebuah generasi yang bersatu. Mereka bagaikan satu tubuh ataupun satu bangunan. Mereka semua berada dalam satu hati. Mereka adalah generasi yang dipimpin oleh Rasulullah SAW. Kerana persatuan dan kebersamaan mereka yang begitu hebat, maka generasi ini memiliki kekuatan yang sungguh dahsyat. Mereka berhasil melemahkan, mencabut dan menghapuskan kesesatan dari bangsa-bangsa yang besar, menggantikannya dengan cahaya Islam yang penuh dengan kebenaran. Generasi Rasulullah SAW tersebut bukanlah berasal dari orang-orang yang telah bersatu dahulu. Para pengikut Rasulullah SAW di Mekah pada awalnya hanya terdiri dari orang-orang yang masuk ke dalam Islam secara perseorangan dan dari suku, kedudukan serta bangsa yang berbeza-beza. Ada dari suku Quraisy dan ada pula dari suku yang lain.
dan ada dari hamba sahaya, dan ada pula dari kalangan mereka di kalangan pada yang dimerdekakan, ada dari bangsa Arab dan ada pula dari bangsa Parsia, Afrika dan bangsa lainnya. Demikian juga dengan para pengikut Rasulullah SAW di Madinah. Mereka pada awalnya bukanlah satu suku yang bersatu, akan tetapi dari berbagai suku yang saling bertikai dan berperang, seperti terjadi antara suku Aus dan suku Khazraj. Allah menjelaskan mereka ini dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa azkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala syafa hufratin minan nar fanqazakum minha. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sadaqallahul azim. Surah Ali Imran ayat 103. Firman Allah Subhanahu wa taala yang berarti, dan berpeganglah kamu semuanya kepada tali, yakni agama Allah, dan janganlah kamu bercerai-berai. Ingatlah akan nikmat Allah kepadamu ketika kamu dahulu, yakni masa jahiliah, bermusuh-musuhan, maka Allah mempersatukan hatimu, lalu menjadilah kamu kerana nikmat Allah orang-orang yang bersaudara. Dan kamu telah berada di tepi jurang neraka, lalu Allah menyelamatkan kamu daripadanya. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu agar kamu mendapat petunjuk. Surah Ali Imran ayat 103. Ayat ini menjelaskan bahawa dahulu mereka saling bermusuhan, namun Allah memberikan nikmat persaudaraan kepada mereka hingga mereka menjadi bersatu dengan persaudaraan, persatuan dan perpaduan itu, maka mereka menjadi kuat dan perkasa. Maka Allah memerintahkan mereka untuk tetap bersatu padu dan tidak berpecah belah. Saya lupa nak bagi tahu, sepatutnya malam ni kuliah Masjid Warisan Teluk Kemang. Masjid Taman Warisan Teluk Kemang. Mohon share insya-Allah. Sepatutnya di sana, tapi dah PKP malam ni tak sempat ke sana insya-Allah. Insya-Allah bulan depan kot. Menceritakan bab disatukan antara semua bangsa di kawasan Mekah Allah Subhanahu Wa Taala melalui nikmat Allah, nikmat orang-orang bersaudara. Allah menyelamatkan mereka daripada neraka. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepada kita. Maka Allah memerintahkan mereka untuk tetap bersatu padu dan tidak berpecah belah. Sejarah membuktikan bahawa masing-masing mereka mewujudkan persatuan dan perpaduan yang sangat hebat, sehingga tidak ada lagi perbezaan di antara mereka. Meskipun orang-orang Mekah, yakni Muhajirin, adalah sebagai kaum pendatang di Madinah, namun tidak sedikit pun mereka diperlakukan sebagai orang luar. Bahkan orang-orang Madinah, Ansar, sangat suka kepada orang-orang Mekah. Bahkan lebih dari itu, mereka lebih mengutamakan orang-orang Mekah daripada diri mereka sendiri. Allah menjelaskan tentang itu dalam firman-Nya, wallazina natabawwa'ul dar wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim
hajatan mimma utu wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqashu syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sadaqallahu azim. Surah Al-Hasyr ayat 9. Firman Allah yang maksud, dan orang-orang yang telah menempati kota Madinah dan telah beriman, yakni Ansar, sebelum kedatangan mereka, yakni orang Muhajirin, mereka mencintai orang yang berhijrah kepada mereka, dan mereka tiada menaruh keinginan dalam hati mereka terhadap apa-apa yang diberikan kepada mereka, yakni orang Muhajirin. Mereka mengutamakan orang Muhajirin atas diri mereka sendiri, sekalipun mereka memerlukan, yakni apa yang mereka berikan itu. Siapa yang dipelihara daripada kekikiran dirinya, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Nampak? Orang Madinah, ya, orang Ansar sayang betul dengan orang Mekah, orang Muhajirin, sampai lebihkan orang Muhajirin daripada diri mereka sendiri. Pasal apa? Dididik. Pasal apa? Dia melihara dirinya daripada bab kikir. Kikirnya bab tamak, bab kedekut ataupun bab bakhil. Dipelihara dirinya. Itu yang dipanggil orang-orang yang beruntung. Tu hebatnya orang Madinah zaman Rasulullah SAW. Kerana mereka bersatu, maka Allah memberikan kekuatan kepada mereka. Itu merupakan salah satu sunatullah di permukaan bumi ini. Siapa yang bersatu pasti akan kuat. Allah berfirman, wa ati'ullaha wa rasulah wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Artinya, dan taatilah kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu berbantah-bantahan yang menyebabkan kamu menjadi gentar dan hilang kekuatanmu, dan bersabarlah, sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang bersabar. Tu, ya, pesan dan diperintahkan kita untuk taat kepada Allah dan Rasulnya. Itu yang menyatukan kita semua sebagai umat Islam. Tak kira apa bangsa, keturunan, pangkat, macam-macam, dia tak kira. Tapi bila berpandukan dengan Allah, ya, taatkan Allah, taatkan Rasulullah, maka dia tidak berdebat, tidak berbantah-bantahan, menyebabkan kita, ya, bila berbantah, berdebat, tidak bersatu, menyebabkan kita menjadi gentar, hilang kekuatan. Maka bila bersatu, dia ada bab kekuatan yang hebat. Sesungguhnya Allah tu Maha Kuasa, Maha Mengetahui. Sesungguhnya Allah berserta orang-orang yang sabar. Tak kira apa cubaan, tapi ada bab sabar itulah jadi kekuatan kita. Jadi jelaslah bahawa meskipun generasi Rasulullah SAW hanya berawal dengan beberapa orang saja, namun dapat tampil sebagai generasi yang kuat dan gagah, hingga mampu menumbangkan kekuasaan Romawi Parsia, hingga dapat menguasai 2/3 dari belahan bumi ini. Bahkan lebih daripada itu, mereka dapat mengeluarkan manusia dari kesesatan dan kemusyrikan. Di Eropah, Amerika, Asia, Afrika, Australia, bahkan hampir di setiap negara di dunia ini. Semua itu adalah kerana persatuan dan kebersamaan. Itu yang merebak ke seluruh dunia dengan Islam. Itu apa? Bersatunya umat Islam hebat di seluruh dunia. Hampir 2/3. Pengertian sunatullah itu dari mukadimah di atas jelaslah bahawa siapa yang bersatu pasti akan kuat. Ya. Siapa yang bersatu pasti akan kuat. Namun persatuan seperti apakah yang melahirkan kekuatan yang hebat itu? Apakah seperti persatuan-persatuan yang kita lihat
di tengah masyarakat di dunia saat ini, iaitu persatuan negara-negara Commonwealth, yakni negara bekas jajahan British, persatuan negara non-blok, persatuan negara berkembang, persatuan negara-negara maju, persatuan negara-negara Eropah, persatuan negara-negara Arab, persatuan negara-negara Asia Tenggara, dan beratus mungkin beribu persatuan lain yang kecil-kecil. Apakah semua persatuan itu dapat melahirkan kekuatan yang sebenarnya? Dan kalau diperincikan dan diperdalami lagi, apakah semua persatuan tersebut dapat disebut sebagai persatuan yang sebenarnya? Kekuatan yang dilahirkannya adalah juga kekuatan yang sebenarnya, seperti yang disyaratkan oleh Allah melalui firman-firman-Nya. Lalu apakah makna persatuan yang sebenarnya dan yang dituju dalam perbahasan sunnatullah ini? Untuk memahami makna persatuan yang sebenarnya, maka kita mesti kembali kepada asal manusia. Sebagaimana yang kita ketahui bahawa manusia berasal dari satu kakek ataupun dari satu nenek, iaitu Nabi Adam dan Siti Hawa. Di sisi asal ini, maka manusia disebut sebagai umat yang satu. Allah berfirman yang bermaksud manusia itu adalah umat yang satu. Setelah timbul perselisihan, maka Allah mengutuskan para nabi sebagai pemberi khabar gembira dan pemberi peringatan. Allah menurunkan bersama mereka kitab yang benar untuk memberi keputusan di antara manusia tentang perkara yang mereka perselisihkan. Tidaklah perselisihan itu tentang kitab, melainkan orang yang telah didatangkan kepada mereka kitab, iaitu setelah datang kepada mereka keterangan-keterangan yang nyata. Kerana dengki antara mereka sendiri, maka Allah memberi petunjuk orang-orang yang beriman kepada kebenaran tentang hal yang mereka persisihkan itu dengan kehendaknya. Allah selalu memberi petunjuk orang yang dikhendakinya kepada jalan yang lurus. Surah Al-Baqarah ayat 213. Ni ya, umat asalnya kita daripada Tok Adam. Akhirnya kita dipecah-pecahkan sampai macam-macam bangsa. Allah utuskan para nabi sebagai pemberi khabar gembira. Tu setiap keturunan, setiap generasi ada dia punya rasul dia, utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk apa? Untuk beri khabar gembira atau memberi peringatan. Kemudian diturunkan juga kitab yang benar. Untuk mengajar, untuk memberi ingatan. Sampailah zaman Rasulullah SAW. Itu. Sebab tu kita kena ikut apa yang kita dapat yang diterangkan oleh Rasulullah SAW. Ayat ini menjelaskan bahawa kesatuan asal ini berpecah kepada dua kelompok. Satu kelompok yang mengikuti petunjuk yang dibawa oleh para nabi dan rasul, dan satu kelompok lagi yang tidak mengikuti petunjuk disebabkan kerana hawa nafsu. Dan dalam ayat di atas disebut sebagai orang-orang yang memiliki kedengkian terhadap petunjuk kebenaran. Ni ya, cerita ada dua kelompok. Satu kelompok mengikuti petunjuk yang dibawa oleh nabi dan rasul. Satu kelompok lagi hanya mengikut hawa nafsu mereka. Kedua kelompok ini tidak akan mungkin bersatu hingga hari kiamat. Bahkan keduanya akan tetap bertikai sampai akhir zaman. Semua itu telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah berfirman, "Walau sya'allahu laja'alahum ummatan wahidatan walakin yudkhilu man yasha'u fir rahmati wazzalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir." Artinya, dan kalau Allah menghendaki, nescaya Allah menjadikan mereka satu umat saja. Tetapi dia masukkan orang-orang yang dikhendakinya di dalam rahmatnya.
Dan orang-orang yang zalim tidak ada bagi mereka seorang pelindung pun, dan tidak pula seorang penolong. Tu. Bila Allah sayang, dengan rahmatnya Allah lindung kita, dijaga kita. Nampak? Tu. Tapi orang yang zalim, orang-orang yang zalim yang menentang dengan Allah Ta'ala. Zalim dia menentang Allah Ta'ala. Ya, maksiat dengan Allah Ta'ala. Bila ada orang-orang yang zalim ni, tidak ada bagi mereka seorang pelindung pun. Dan tidak pula seorang penolong. Tak ada siapa yang nolong. Pasal apa? Dia zalim. Zalim dengan siapa? Zalim dengan Allah Ta'ala. Dia lawan Allah Ta'ala. Bukan zalim dengan Allah. Dia zalim pada diri dia sendiri. Di samping dia zalim dengan orang lain. Kelompok orang-orang yang mengikuti hawa nafsu meskipun melihat, ya, terlihat sebagai satu kesatuan, akan tetapi sebenarnya mereka terpecah belah kepada banyak kelompok. Allah berfirman, mereka tiada akan memerangi kamu dalam keadaan bersatu padu, kecuali dalam kampung-kampung yang berbenteng atau di balik dinding. Permusuhan di antara sesama mereka adalah sangat hebat. Kamu mengira mereka itu bersatu sedang hati mereka berpecah belah. Yang demikian itu kerana sesungguhnya mereka adalah kaum yang tidak mengerti. Surah Al-Hasyr ayat 14. La yuqatilunakum jami'an illa fil quram muhassanatin aw min wara'i juduri ba'suhum bainahum syadidu tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Zalika li'annahum qaumun la ya'qilun. Ini surah Al-Hasyr ayat 14. Nampak macam mereka bersatu padu, tapi tak, ya. Mereka ni sebenarnya berpecah belah, antara mereka pun bermusuh sangat hebat. Kita mengira mereka itu bersatu sedang hati mereka berpecah belah. Orang yang mengikut hawa nafsu tidak mendapat bersatu disebabkan tabiat hawa nafsu. Ya, tabiat hawa nafsu itu sendiri yang tidak mahu bersatu. Masing-masing mereka memiliki hawa nafsu yang berbeza. Tidak ada hawa nafsu manusia yang sama. Masing-masing mereka itu berusaha memenangkan hawa nafsu sendiri. Berarti meskipun kita menemukan ada persatuan pada orang-orang yang mengikuti hawa nafsu, maka sesungguhnya mereka itu bukanlah bersatu dengan makna yang sebenarnya. Memang mereka bersatu dalam hawa nafsu, akan tetapi pada hakikatnya mereka berpecah bila dilihat dari sisi kehendak dan tujuan. Perumpamaannya sama seperti perompak yang bersatu dalam satu rompakan. Akan tetapi mereka pasti berpecah dalam membahagikan hasil rompakan, kerana mereka memiliki kehendak yang berbeza-beza. Jika mereka masing-masing dari mereka dapat menipu yang lain, tentu mereka akan melakukannya, kerana tujuan hidup mereka adalah harta rompakan tersebut. Contohnya perompak. Lain halnya pada orang yang beriman. Orang-orang yang beriman, iaitu orang-orang yang mengikuti petunjuk. Tujuan hidup mereka bukanlah mewujudkan kehendak hawa nafsu yang ada dalam diri mereka, akan tetapi mencapai kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jika mereka bersatu, maka mereka bersatu dengan makna yang sebenarnya. Kerana tabiat keimanan itu satu dan tidak berbeza antara seorang mukmin dengan mukmin yang lain. Keimanan yang ada pada seorang pemimpin, maka keimanan yang seperti itu pula akan menjadi pada yang dipimpin. Tujuan mereka satu, iaitu keredaan Allah di dunia dan syurga Allah di akhirat kelak. Ni bila orang mukmin, ya, bukan dengan ikut hawa nafsunya, dia tujuan dia satu saja, iaitu mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala.
Tu satu saja tujuan dia. Allah berfirman tentang kaum muhajirin dalam ayat 8 Al-Hasyr. Juga bagi para miskin, artinya maksudnya para miskin yang berhijrah, yang diusir dari kampung halaman dan dari harta benda mereka kerana mencari kurniaan dari Allah dan keredaan Allah, mereka menolong Allah dan Rasulnya. Mereka itulah orang-orang yang benar. Dia dapat, dia jalan hijrah dari kampung dia sendiri dengan bab bukan pasal harta, tapi meninggal kampung dan meninggalkan harta bendanya kerana mencari kurniaan Allah Ta'ala, mencari keredaan Allah Ta'ala, menolong Allah Ta'ala dan Rasulnya. Mereka itulah orang-orang yang benar. Itu track yang betul. Surah Al-Hasyr ayat 8. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu rauful bil ibad. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 207. Di antara manusia ada yang mengorbankan dirinya kerana mencari keredaan Allah. Allah Maha Penyantun kepada hamba-hambanya. Al-Baqarah 207. Ada di antara manusia yang sanggup berkorban dirinya, berkorban dirinya untuk mendapatkan keredaan Allah Ta'ala. Contoh zaman Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalam. Dua-dua bab pengorbanan. Persatuan orang-orang yang beriman diumpamakan sebagai suatu bangunan yang saling menguatkan antara satu sama lain. Tujuannya satu, iaitu mewujudkan keteduhan dan perlindungan. Rasulullah SAW bersabda, maksudnya Abu Musa meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya seorang mukmin bagi seorang mukmin yang lainnya adalah bagaikan sebuah bangunan yang sebahagiannya menguatkan sebahagian yang lainnya. Dan Rasulullah SAW memasukkan jari ke dalam celah-celah jari yang lainnya. Menguatkan bab bangunan. Contoh kehebatan kaum muslimin, dia diibaratkan oleh Rasulullah SAW, mukmin yang hebat, mukmin bagi seorang mukmin dengan sesungguhnya seorang mukmin dan seorang bagi seorang mukmin adalah bagaikan satu bangunan. Maksudnya berpaut, dia bertaut antara semua. Itu jadi hebat persatuan. Lantai tidak memiliki tujuannya sendiri, dinding tidak memiliki tujuan sendirinya, atap juga tidak memiliki tujuan sendiri. Semuanya tidak memiliki tujuan sendiri-sendiri. Masing-masing berbuat mengikuti keinginan tuan pemilik rumah. Demikian juga dengan orang-orang yang beriman. Masing-masing mereka berbuat mengikuti kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah makna persatuan yang sebenarnya. Persatuan yang seperti inilah yang melahirkan kekuatan. Apakah sebabnya? Sebabnya adalah kerana kehendak orang-orang beriman telah sama dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti mereka telah berada dalam kebersamaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tujuan yang pertama, tujuan utamanya sama. Tidak lari kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kekuatannya. Daripada lantai, daripada tiang, daripada dinding, daripada bumbung dia, daripada atapnya, semua ada fungsinya yang tersendiri. Itu kekuatan umat Islam. Rasulullah SAW bersabda lagi, dari Ibnu Abbas meriwayatkan bahawa Rasulullah bersabda, tangan Allah bersama dengan jemaah. Hadis riwayat At-Tirmizi. Bila kita berjemaah, hebat tak Islam? Memang terlalu hebat. Pasal apa? Ni diibaratkan dia bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala bila berjemaah. Maka ketika Allah yang Maha Kuat telah bersama mereka, tentulah mereka akan kuat. Dan pada hakikatnya kekuatan yang ada pada manusia adalah datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sebuah hadis yang disebutkan, Rasulullah SAW bersabda, wahai Abu Musa, yakni Abdullah,
Mahukah aku tunjukkan kepadamu suatu kalimat dari perbendaharaan syurga? Abdullah menjawab, ya Rasulullah, bersabdalah. Rasulullah bersabda, la hawla wala quwata illa billahi, la hawla wala quwata illa billahi. Itu perbendaharaan di dalam syurga. Maksudnya, tidak ada daya dan kekuatan melainkan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tu hebatnya. Bila bersatu umat Islam, Nabi tambah lagi kebersamaan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian baca pula la haula wala quwata illa billah. Tu perbendaharaan daripada syurga. Rahasia kekuatan dari persatuan ini juga kita temukan melalui sabda Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW bersabda, makanlah kamu semuanya dan janganlah kamu berpecah belah. Sesungguhnya keberkatan itu bersama dengan jemaah. Ini pesan Rasulullah. Bila kita berjemaah, makan pun berjemaah, bukan sembahyang saja. Makan tu pun berjemaah. Hebatnya kekuatan Islam. Hadis daripada Ibnu Majah, ya. Tu berjemaah. Semuanya kita bersatu dengan jemaah. Jadi jelaslah bahawa bersatu dalam keimanan akan membawa kepada kekuatan yang sebenarnya. Dan jika kita melihat kepada umat Islam saat ini, maka kita dapati mereka tidak memiliki kekuatan. Hal ini bukan disebabkan kerana tidak adanya persatuan-persatuan pada mereka, akan tetapi kerana tidak adanya nilai keimanan dari persatuan-persatuan tersebut. Confirm lah. Pasal apa? Persatuannya yang tidak menghala kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu dua je ada. Yang lain semua menghala kepada bab dunia. Itu yang kelemahan umat Islam zaman sekarang. Ya, tidak ada nilai keimanan dalam persatuan-persatuan tersebut. Sikap setelah memahami sunatullah tadi, bila kita fahami sunatullah tadi, maka sikap yang mesti kita tunjukkan sebagai orang yang berilmu adalah pertama, bangun dan tunjukkan persatuan dan kebersamaan mulai dari ibadah yang dilakukan. Sesungguhnya ibadah-ibadah dalam Islam dapat dijadikan sebagai sarana untuk mewujudkan persatuan seperti solat berjemaah, puasa di bulan Ramadan, zakat dan haji dan selain sebagainya. Tu bila kuatnya persatuan, dia menghimpunkan semua bab ibadah dalam persatuan. Dalam ibadah tu dijadikan bab jemaah. Firman Allah, inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Sesungguhnya agama tauhid ini adalah agama kamu semua, agama yang satu, dan akulah Tuhanmu, maka sembahlah aku. Diperintah Allah Ta'ala kita berjemaah menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasal apa? Satu agama. Seterusnya, sikap yang perlu kita ambil ialah kuatkan persatuan. Kuatkan persatuan dengan saling menyayangi, dengan ikhlas dan penuh keimanan. Bila ada bab persatuan, bila ada bab jemaah, kita pastikan ada bab saling menyayangi, dengan bab ikhlas, dengan penuh keimanan. Sabda Rasulullah SAW daripada Anas meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda, tidaklah beriman salah seorang kamu sehingga ia menyintai saudaranya sebagaimana ia menyintai dirinya sendiri. Nampak? Bila berjemaah, dia saling mengambil berat, saling mengambil, saling mengasihi. Menjauhi sebab-sebab yang dapat merosakkan persatuan seperti mencari-cari kesalahan orang lain, mengintip dan berniat jahat terhadap orang yang beriman yang lain. Rasulullah SAW bersabda, Anas bin Malik meriwayatkan bahawa sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, janganlah saling bermusuhan, saling mendengki, berniat jahat, dan jadilah hamba Allah yang bersaudara. Dan tidak halal bagi seorang Muslim untuk memutuskan silaturahim dengan saudaranya lebih daripada 3 hari. Allah Akbar.
tidak boleh putus hubungan, apalagi adik-beradik, apalagi saudara mara. 3 hari dipesan oleh Rasulullah SAW. Berdoalah, ya. Yang seterusnya, sikap yang patut kita ambil ialah berdoa kepada Allah agar diberi kelembutan hati untuk bersatu. Kerana sesungguhnya kelembutan hati untuk bersatu itu adalah kurniaan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita diperintahkan Allah Taala untuk berdoa terus, untuk lembutkan hati dalam bab bersatu itu. Artinya Allah yang menyatukan, mempersekutukan hati mereka, yakni orang-orang yang beriman. Walaupun kamu membelanjakan semua kekayaan yang berada di bumi, nescaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Akan tetapi Allah telah mempersatukan hati mereka. Sesungguhnya Dia Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Harta belum tahu, tapi Allah saja yang bagi rahmat untuk menyatukan kita. Semoga sunatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang hidup ini dengan lebih jelas lagi, dan dapat pula dijadikan ilmu, dapat digunakan sebagai alat untuk memahami apa yang sedang terjadi di tengah masyarakat dunia pada saat ini. Sebab tu kita ni disuruh bersatu, kita pasti akan kuat, iaitu bab berjemaah kita sebagai umat Islam. Habis, siapa yang bersatu pasti akan bersatu. InsyaAllah kita akan jumpa bab yang ke-12, siapa yang bercerai-berai pasti akan lemah. InsyaAllah esok kita sambung. InsyaAllah. Saya ucapkan ribuan terima kasih kerana Masjid Teluk Kemang, Masjid Taman Warisan Teluk Kemang beri ruang untuk saya untuk buat online. Ucapkan ribuan terima kasih, insyaAllah. Untuk lagi untuk menutup majlis ini, kita habiskan dengan Al-Fatihah. Iyyaka na'budu A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisyari amrina waqdiha wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala adika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu wa buluka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta tawassalna bil jabar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrifanna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwayallah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi, bismillahil mu'afi, bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis samai wa sami'a. Bismillahi ala nafsi wa dini, bismillahi ala wa mali, bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azzajaruk wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. InsyaAllah jumpa esok. Sambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.